Kwafakwa sikhalo ngekungaboni ngasolinye kweluhlu lwemagama e-ANC eNorth West. Masipala waseMatlosane eKlerksdorp nguwo lotsintseke kakhulu. Angetulu kwemashumi lamabili emawadi lafake tikhalo tekutsi kube nesandla semfene kulabo emagama abo lahambile. Emalunga emphakatsi atsi labo bebabakhetsile emagama abo akhishiwe kwase kufakwa labanye. Are saying we've got confidence in the leadership of the African National Congress that whatever political cheating that occurred, it must never find any expression. Leaders that we elect into positions, they must stop abusing the power that we have given to them. They must treat us with respect, stop going and putting their girlfriends and boyfriends in the list. Sigungu lesisetulu ku-ANC siphethe ngekutsi sitawubhalisa emagama alabo laletfwe kuso. Kantsi itawuphenya labo labatsintsekako uma sekundlule lukhetfo labohulumende basemakhaya. The NEC, in adopting the list yesterday, they've put a red flag on the Northwest. We are registering it with disclaimers, meaning there are issues that warrant investigations in those cases. But because of time, we'll register them with that particular disclaimer. Western Cape also as a whole has a lot of disclaimers. And then Limpopo, one region of Waterberg, has disclaimers. And Tshwane in Gauteng also has disclaimers. Bapela utsi batawutsatsela tinyatselo labo labatsintsekako kulomkhonyovu wekukhwabanisa kuloluhlu lwemagama. Kusenjalo kuvalwa namuhla kutsi tinhlangano tetepolitiki nalabo labatimele labangenele lolukhetfo labohulumende basemakhaya bathumele emagama abo labatobamela kulolukhetfo lolutako.